hidup Tuhan tadi bata nungatar bodut hamate tu bagasan hamonangan jo hamate yang di dia do sorong ni jo naroko di dia do hamonangan ni alai dosa do sorong ni hamate di bahini mulia tema rohata tu debata nama ngelehon hamonangan tu hita mari hite Tuhan Yesus Kristus martang yang mahita oleh Tuhan debata aman amina di Banua Gijang na somar mula na somar ujung doho na solo sudah do buka tahun alai lamoro jalalam sudah do buhal nami di tanon jala hatok do hami lau salpusian hasian anon songoni nang dongan nami nang jinomi tu ari na sora sudai nunga salpus de ngoluna di tanon jala nunga di tinggal hon saluhut arta na olo guruki saya paingot mahami taringot tu sudah ni buhal nami asa hawas hami lau masuk tu inganan nabi naradim jala asa unang tersunggut kami moloroho macau kami saya pahon maha porsion nami tu asa marhiras ni roha kami meninggal hon inganan pardang olanon aku mii apu lima rohani namarsak bison ima akadongan ni namateon aka tondongna aka alelena roh di sude aka nasoho tu ibana asa unang matele na sida ala ni sitaw nanon saya taiti jala togu maroha nami asalam malumun rohanami diinganan nasonang di labumu alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin di kita punguan nama rabun di roha dor keluarga hatani debata nagabe panipuli manang nagabe panipuli di akka hata poda manang nasihat nabi nasani akan nata holongin akin mulai siya manau gosat disadarion dohot dinalaho pawor haton dainang nata holongion iman nata surat di pasal men bidu 116 ayat 15 pasal men bidu 116 ayat 105 do argado di rohani Jehovah hamamate ni akka na ni asian salat na ujahan argado di rohani Jehovah hamamata ni aka na niasian nai ido yang go sahatna di keluarga mungkin tang boirobe tatalo rohata aworohani dainang nataha holongyon secara manusiawi secara alani pengalaman manang parmuluan rasa dengan praktohot dari namun alai di bagasan sadarion atani dewata lau paingot tondo kita boiro kita tumatangis alai ingok ma pos marohata mulut harjo be inangon parjolo madapot Tuhan itu alana hita ala Kristen ikut hati takut do so unai na tidak konia si apostol Paulus ima di Filipi sadai 20 sadai Kristus doha meluan dia jalalaba nang hamate mulai do Kristus doha meluan dia mengulu mati bagasan Kristus ya tabatudus masawan ngulu ni dai nangon tonok tuburian akin ina punguan mandohoti punguan silansia mandohoti punguan pareri Kamis ido tadana na mengulu di bagasan Kristus jala laba nang hamate ina wasa lawan ang hamaten na Paulus ala marita hite hamaten ya di lapatan ni si Paulus do marita hite hamaten ni boy ibana rap do Tuhani ala ido ha porsional Kristen dia ada marujung ulau ni ala Kristen molodung itu pada bata mate be ibana marujung sian portibioto ala diuluti mau si mangulu di surga hasonangani Rablo Tuhan Yesus alani dihita keluarga asa po hita songon jala pajupang do kay nangon se diinganan na pinarari Tuhan ni tapatupang songon na pinudahon ni kay nangon songon na niajar mungkin adong sakap na ya dihatakan tu hita taulahon may molo digat di sakap na ya tapasad ma kodana na dibasad denangon jala paposon rohata ya asa tapabor hati nangon nikon pajupang do kita muse ido ya mulut aja hadi
2 Tesalonik ayat 4 2 Tesalonik 4 ayat 10 dulu 1 dia 10 lalu taring untuk hari diri ni nama mati ya darung labatan na mati Kristus porsia kita mulut kota porsia na dibabakin dan nangon na ikontrap musik kita dihamuluan na sora sudah jadi namang ihud namar budi sehali on ikon pengotok kudo apalagi itu keluarga song-song nang dihita ruas di hata nahin holongan molo dilo pemuka boni sian tanah do mulani daging mulat magaberitan alai toti nasian debata mula ma tu debata unang arong nato ditotio rotu perbedaan nah unang arong nato ditotio makatai dohon na modi ik jujur do ikut mukai mati kita itu na jujur keliru di hapor syota tabang itu asli yang gede asli ditangap pun asa satu di nidai langon ale tagora musik ale tajo isi mawa kata itu kita kalau ini asa unang lilu hapor syota asa hot tadi hakar istenota hapor syema nung ngabor hadai langon dan mobil di keluarga ya tababor hadma damang daerah asa seorang dari langon dilabungi Tuhatai amin martang yang mahita ulah konami doa Tuhan roh todopamu tarlo mobi di bagasan ulah sadarion di nama ngaduk-aduk waktu ini dari nang nahi nolongan rohan namion oleh Tuhan lau bawor hatun nami tu ingan pasatu kinani dalam posero hamil oleh Tuhan nunga di lambungmu nasida suang-suang dari Tuhan mulai tema di pasar rohana dia ada alami gugunami dia ada alami wasona bui tarpatupa ulaun parsari matuaun ni dainongon mulai siang nama lugut satu sadarion mulai tema di pasar rohana milik Tuhan alami pos dope rohana milik Tuhan ina upabor hatami bangke ni dainongon tu inganan para dia pasatu kinani donganon mudo behamil itu kan suang-suang ini dia ke keluarga nanti narikon ni dainongon pos rohana milik Tuhan kodo nasida dihaposion nasida jaga kodo nasida mangulahon mamparnguluhon aka nani haposion nasida somon nabi nodahon ni dainongon tu nasida dan asadami roha tu nasida le Tuhan dan asadami pikiran sama asadami roha masadami pikiran nasida tandong mobil Tuhan molodong nahulang lobi alani lau masih kobi ulau nahuna natu pahami di bagasan saudara dari Tuhan lion pangapulion nasiap kowe Tuhan lion gugu tu nasida ala dihajol mon nami mungkin nang tarjalo kami naborhan ni dai namon alai dihaposan nami gubabor kami ma dai namon pajupang doto ala margingot hamil Tuhan di haposan nami di kontrak doa duan di inganan nang pinatau nang pinaradem Tuhan halak nang porsia di kota nami nama rasi roha di hami paru sana orang roha hamil Tuhan tumolo urasi hami sen akan dosa do pangosan nami asalam tamahu jalo hami pasu-pasu ni jalalam tamah hami gabi habaran ni pasu-pasu jalo matang yang nami nali Tuhan nama satani di bagasan guarmu Yesus Kristus di batang nami namang ulu amin. Mari dihita sa nomor 325 ayat 1 2. pasu Tuhan de bata maho lau ruar do lau bongot ola nion rodi saliling nililing na amin. Nasmara Dehitas yang nomor 125 ayat 1 do udo.
ale tiurlina boru si marmata siantana do permulaan ni dagingmu mula may gabetano alay Tuhan debata nama no paho doh Tuhan Yesus Kristus na paluako sian dosa doh tod di perbadia na manjoho Tuhan uluan na sora sudah ima na ramoti orbuk ni bakem pay maro ari parpudi amen martua doakan amate marhite-hite tuani ola nion olo nid na tod di asa maradian na sida sian aka ulaon na ay namang hutu na sida do aka na niula na sida martangyang mahita. Ale Tuhan debata ama namin na di Banua Gijang. Horo na debata na puna hami ro di sude ngolu nami. Sa lehon mahiras ni roha di hami. Asa marlas ni roha hami pay mahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sa tutanganmu matod di nami do daging nami. Asa unang lilu hami di ujung ni ajal nami. Sa lehon maton di mi manugunogu hami. Asa di ramoti hami. Molo hubulus hami rura ni linggoman ni hamatiani. Asi maroham say pamasok mahami sugot tuhasonangan na sunding gani. Amen. Maride maita. Maride hita. He do mu se pamatako. Tadi oma. He do mu se pamatako. Ramadok mahita ditangiang alea manami. Alea manami na Banua Gijang, saya binarbadia magwarmu. Saya roh maharajaanmu. Saya saut malaman roham di Banua songon di Banua Gijang. Leon matuhami sa leon hanguluan siapa hari. Saya sama dosa nami songon panesa nami. Dosa ni dongan namar dosa tuhami. Guna kami to ikut pangjunan. Paluga mahami sian pangako. Ay koro na punah harajaun. Doho dagugun. Roh dia sanapon saliling nilingna. Amen. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus. Kolong ni rohani debata ama. Dohot pasoran iton di porbadia ma namandongan ni hamu saluhutna. Amen. Nasa mamandok hata. Pay dua.